Буряадай арадай поэт, уласай гимнын автор Дамба Жалсараевай 95 жэлэй ойдо зорюулагдажа, можо хизаар хоорондын «Дүрбэн тэнгэри» гэһэн онлайн түхэлэй мүрысөөн үнгэрхэнь. Эмхидхэгшэд Чайковскиин нэрэмжэтэ искусствын колледж болоно. Дамба Зодбич Жалсараев 1925 оной декабриин 5-да Хориин аймагай Тэгдэ нютагта түрэһэн юм. Тэрэ хирэлын харуулшанаар ябаһан империалист Японтой тулалдаанда хабаадаһан түүхэтэй. Автор наһан соогоо 40 гаран шүлэгэй согсолбори хэблэһэн юм. Шүлэгүүдынь Россиин мүн хилын саана мэдээжэ. Дамба Жалсараевай бэшэһэн шүлэг Буряад Уласай гимн болонхой гэжэ һануулая. Поэдэй зохёохы замда зорюулагдаһан можо хизаар хоорондын «Четыре неба» гэһэн мүрысөөе жэл бүри Чайковскиин нэрэмжэтэ урлалай колледж үнгэргэдэг юм. Мүнөө жэл 10-дахияа болохонь гэжэ тэмдэглэлтэй. «Дүрбэн тэнгэри» гэжэ уран уншалгаар можо нютагууд хоорондын мүрысөөндэ хабаадахыетнай урижа байнабди. Энэ жэл манай мүрысөөн Дамба Зодбич Жалсараевын шүлэгүүдые уншамаар байна. Энэ жэлдэ Дамба Зодбичэй 95 жэлэй ойн баяр тэмдэглэгдэжэ байна. Тиигээд пандемиин үедэ манай мүрысөөн дистанционноор үнгэргэгдэхэнь. Мүрысөөн хоёр номинациһаа бүридэнэ: гансаараа, мүн лэ бүлэг зоной уран һайханаар шүлэг уншалга гээд. Шүлэгүүдһээ гадна зүжэгүүдэй хээгһээ, мүн поэтическэ найруулгынгаа видео буулгабари эльгээхэ хэрэгтэй. Бэлигээ хүгшэн залуугүй туршаха аргатай гэжэ эмхидхэгшэд тэмдэглэнэ. Тиин шухала эрилтэ Буряадай поэдүүдэй шүлэгүүд байха ёһотой, мүн лэ ород, буряад, хари хэлэнүүд дээрэ уншахада болоно. Манай урлалай колледж хадаа «Дүрбэн тэнгэри» гэһэн шүлэгэй урилдаан эмхидхэнэ гээшэ. Тиихэдээ мүнөө жэл Дамба Зодбич Жалсараевай 95 жэлэй ойн баярта зорюулһан иимэ шүлэгэй урилдаан болохо, бултыетнай хабаадахыетнай уряалнабди. Хэрэгтэй бүхы мэдээсэл урлалай колледжын сайт дээрэ олохо аргатайт. Мүн лэ экран дээрэ харагдаһан утаһаар хонходоод мэдэхэдэ болоно. Хабаадаха тухай мэдүүлгэнүүд ноябриин 25 болотор абтаха гэжэ эмхидхэгшэд дуулгана. Светлана Шобоева, Николай Манжуев, «Буряад ороной».